Ai ogin hung ai uvin leiset na mite. Ahung na ding ni anai tai. Itoh gao kim. Kipa umin. Niseh a Lhagao bei ti konga hung jing ho. Chule online a hung ho jouse. Bonchauvin nikho pha. Nikho pha imusah u chun Pathen thangvahna ipeuve. Aniseh in itounau khat jong ahung khapoi. Kipa mong mong in Pathen in changtah le changlhem kalhekhen ding nahiuve ati laiya. Tulai tah hi Pathen in atah ho eisep chil lai uva. Touna onsah louva pan ilah pau hi pachat in lhet jeng uvin Pakai min in chungcheh uva kipa thu kahin seijin ahi. Ikimanchahna diu chomcha in phongdoh kate. Masapen a hi kilhanthengna, taokhomna ina nei diu ahin. Kei phat hung kichai chai le, tuni hi ngailut ni bukim lou ho toh kimanchah khom nikho chu hung hi kit tan. Hia chom ho conduct ding hi Pa Thangboi ana ding ahin. Ama phat kanpeh masang sea, eiho hi kimanchahna diu chu in kan phon ding ahin tin. Ipi hile Bible chang khat ani simdoh kate. Luke bung 13 chang 24 le 25 in sim inge. Chuin aman amaho jah a, Kotjim a lut dingin kichu uvin, ijeh inem itile keiman nangho kaseipeh nahiuve. Mi tamtah lut ding, lut kigo ding ahi vanga, lut theilou ding ahi. Ahivangin a inneipu akipatdoh a, kot akha nung le, nangho polama nadin uva, Pakai kot eihon un, tia kot nakiu ding uleh aman, Hoilang kon mi nahiu kahepoi, ati ding ahi. Thutheng simdoh nau, Pathen phatthei. Pathen in tunia eikou nau ahi. Tu hi Pathen in Lhagao in kong um ding le kotjim a lut dinga eikou ho ahi. Kotjim a lut ding nomlou ho chu kot neipa, in neipa, kot ahin kha nikho teng le Pakai kot neihon in ati teng le kot hong ding umlou ding. Pathen in nangho koi nahim kahe khapoi ati nikho ahung lhun masanga hi tunia inam mite ho Pakai in eivil nau ahet them thei in taopeh uten. Ajou teng le, Pa Thangboi in conduct ahin bol teng le, vahchoi la sa ding ahin kou ding ahi. Vahchoi la sa ding ho hung din teng le, ngailut ti bukim lou ho dinga toukhomna ngailut, kurban in lhan khom uva, toukhomna nei uve ti jong hi, ana sumil khom uten. Counselling um ding ahin, noi langa. Thangcha niseh, Saturday niseh a counselling hi tuni jong um ding ahin. Thachate ho Pathen in amanchah a. Chule counselling a hung kimangcha hen lang, chule counselling a dinga hung jouse Pathen in kidang tah a na ahin tohna dingin taona nagel doh kit utin. Chule houbung tina, kho tina, tuni hin thilha sangah ho ahilouleh milim semthu ho ho joh kihou theipi a, hatchungnung Pathen ho ho deh a, theida a, khosunga jong, houbung sunga jong umsah talou ding ti nasatah a tohgon nei. Satan in amanchah ho lamkai tampi aumin. Amaho jouse chunga thanei chu Pathen ahi. Eihon, eiho nopnop a program ikibol uva, nampi a dinga taokhom taote tia ikikou khom uva ibol u ahipon. Pathen in, na nampiu lhagao mangthai ding atam val e, kakom hung lhung ding nagom val uve. Hiche chun lhagao mangthai ho dingin, lhagao mei ti kou uvin, amit hi seng uvin, hiche hi nagal jona diu jong ahi, tahsa le lhagao a gal najona diu tia eikou nau ahi. Hiche ho hi kiphuthu uva, kisemthu dan uva gel a, tunia ho lamkai kahe ti hon. Chule haosa ho, Pakai nakou nia kijamosah ho, tuni hin athet thet pau kapang khom u ta chu. Pang khom uva tunia hi van le leiset sempa Pakai in anam lhen achate, eiho douna kisa lou uva tua hin khosunga chensah lou ding, houbung sunga umsah lou ding ti thupi anei u ahi. Hiche hi atungpau Pathen ahi hetlou hin, tunia Pathen koma ikiphin diu ahi. Tunia eiho ikiphin uva le, vannoi leiset a taona jouse sanga hatjo ahin lai mun hi, itaonau Pathen in mo akoi lou ding ahi. Houbung tin le kho tina hi, Mosi lai le to dan hi pon, houbung sung le khosung a Satan amanchah um ahi. Mi tamtah hi poi, mi khat le ni lungthim set le phat lou ji, Pathen anei lou ji a tunia hi. Achaten, hitabang hi chung uva lhung sa hi na. Hijeh chun amaho chunga Pathen in, na hin toh loupina phonna ding a itao diu ahi. Galmi sanga galmi jo chu, Pathen o ja lou tahsan lou ahi. Insunga kapenpi, kasohpi, ka u, kanao, kathisan khat sanga kasohpi jo chu tunia Pakai o kaja khompi, kachan khompi, hilai muna hunga online a hung panga tahsan hoi, kasohpi dihtah ahi. Ipi jeh ham itile, hiche sohpi kiti hi, vana jong ikikhen talou ding jeh uva sohpi tah ahi ve. Leiset a tahsan a kikhenpi diu ahi, tonsot a sohpi ahipoi. Hiche ho chu ken sohpi kasim pon ahi. Tunia hilai muna Pakai o ja tahsan a, online a hung pang ho jouse, kasohpi deitah le, kasohpi ngaitah, kasohpi dihtah ahi ti Pakai mina hangsan tah in kasei nom e. Hijeh chun tunin, houbung sung le khosunga hangsan tah a Pakai dou ho dingin tunin tao diu te. Changa ti chun tao tin, council a ding tao tin. Ngailut kibukim lou ho taona geldoh tin. Boncha taona neiu tin, taochaina hi Pastor Thangneo in neipi u kipa um tin. jouse kipat a Pathen neibohna, kachang cheh uva neipeh u Pakai hiche cross hi namin jal a kaputlhum thei soh kei nading u. Ngailutna galvon, ngailutna omkhom, ngailutna mitlhi thah thah neipe jo ding uvin. Lhagao galvon na ngailutna thum in kahung tauve. Ngailut kibukim lou ho, malahna noiya, tunia taokhomna kanei na ding uva jong, kabonchauva nakhut a kahin kilhan uve. Vahchoi sa ding na thu ngai lamkai diuvin, phat homtho a pang ho ahin, in noiya counselling ahin, hilai mun a Pakai, atao ding na mithengte ho jouse tunia jong, ka in chu taona in kiti ding nati banga Pakai, na in theng kahi, nachenna in kahi, lhagao a kihoulimto a, lhagao mi kati khomna ding uva, lhagao mitlhi ngaicha in, napanpina ngaijin, atop chan gei nangman, na lhagao in neipuihoi uva neijopi diu ngaicha in, Jesu min in kahung taokhom uve. Amen. Kipa umin, kilhan theng le, taona item khat kitup tai cha khat tauvin, tun program abana hin kilah dinga conduct dingin Pa Thangboi ama phat kahin pe. Amani pui dan dan uva hin kimanchah kit tante, seikhel seival um le Pakai min in kingaidam in tin kakipah e. Mipi ho jouse, sun pha. Sun pha eitiu le, tuni nikho a kibukim lou te toh, ipi kimangcha khom thei dinga eikoi uva amasapen in Pa Pathen thangvahna ipe e. Keiho kibukim lou ten jong phat sotpi a kona hiti tham kasei hi. Lhakhat sunga nikho khat hi kahin man tou peh uva, kahung tou kal peh uva hin, itia ham kilhah hin mipi toh akitao khom jing thei ta nahile, mipi ho chunga jong kipa thu kasei in. Keiho chonse kahi lai chun katom uvin, tun vang mipi lehse nai kikhom uva itao khom thei jal uvin jong kakipah chungnung ding ahi e. Amasan, pi le pu, nu le pa, u le nao, loi le pai, kajah nau le kangailut nau, chule kumthah chibai kaloi kimkim te jouse khel in chibai kahin bol uve. Tuni kimanchahna diu program khat vei hin bol hange, ina kikin theina diuvin. Conduct ahile Pa Thangboi Haijang, Bible sim ding Nungah Mary, lasa ding Golhang Gigin e, abana Bible sim ding Nungah Nining, GMFDI, aban kit a lasa ding Nungah Ningcha, chule thupi sei ding hi Nulam, Founder nu hin kiti tuni kimanchahna diu achom lam tah in phon lau yen lang. Amasapen in Nungah Mary Bible sim dingin phat ipeuvin, abana lasa dingin Gigin e in kiginpi diuvin, ijeh chun Mary phat peu te. Pathen thuhing eisimdoh piu le, Pathen vahchoina eisah piu, nungah Mary le Golhang Kigen, ikipapi vetsahna uvin ikhut khat vei beh piu te. Kipa umin tun, aban chal kit itiuvin, Bible sim ding, nungah Nining GMFDI hintin, aban le, lasa dingin Ningcha, ana kigong pai kit le ti chu, in kehsah tun, Bible sim dingin nungah Nining kou tau ti ve. Roma bung 3 chang 5, na lungthim pumpi Pakai in tahsan in, nangma tina maimai sung in. Roma bung 3 chang 5, Pathen in phatthei boh in, kipah e. Amen. Bible eisimpiu nungah Nining le Pathen vahchoi la eisahpiu nungah Ningtah chunga jong kipa thu iseiyin. Ikipapiu vetsahna in ikhut ibeh kit ute. Program u hi achaina lang hi ding ahitan. Phat ivet le phat hi saupi um nalai in hom thon in. Tua hi thupi sei ding nu akikou ahile, achu kichai le kichai ding ahitai. Hilai mun a hin phat jousen vahchoi la kisah in taona kimang le hin, thil mitin jouse thanopna ahin. Kibukim lou ho toh ihung man khom jiu le kiphatlamna na kidim jing in. Kikai chom te chu le, kitat te chu a hin, hui man khom jiu hin, kakiphalam jin. Online a kive jin, phat sin, lunglut um ji dan, thanop um ji dan, taona, taona, vahchoi la kisah jing hi, hiche bou hi, thanop um kit den ta hin, keiho toh hung kichopel keu le, kipel ne, nu ji jong le, hahsa le jong le, mipi in, nina tho ham ham ji dingin kahung taovin ahi. Chule, kahin seinom kit khat, tunia loi, kibukim lou ho, mi ijat nau a khatvei nakhut in tunpi teng vo. Kipa umin pai la vo. Akimu ngai ngai, ahung ngai ngai, ihung jing dan in aum tauvin. Kikah hi kila ho abang jing tan. Loi le pai, hiche vel kah la, ahung thei a, hung lou lou tampi um tauvin. Ihetthem theilou ham, ahilouleh ilhagao lam u hi, ipi iti ham khat hita ti ham, ahilouleh tahsa hi ipi boina inei u ham, lungdon aum tan. Eihon lhaset taona program tin ikisem uvin, i program ho hi ivet nai le, taona point khat vang hi ajao lou jin vang thamo kasah in. Eiho jong achamkim ihipouvin, lamkai hon hin geltoh uvin lang. Eiho program ichan teu le taona bidoi khat beh jong hi um hen lang, kibukim lou ho ding in, hiche hin tao tin, hiche hin bol e ti khat jong hi, taona point khat le ni jong hi in koi be kit diuvin deisah um in ahi. Vahchoi la isah uva, Bible isim u le, akisai jing dan in um e le, neokhat agangval in, kimang tah be hite ti deisahna jal a kahin sei hihen lang. Chule, kibukim lou ho hi, kahetthem lou ahile, kum 2017 a kona noi lang sea chu koima chan kibukim lou hi nana ja lou mai thei diu katahsan e. Ajeh chu kibukim lou ho hi iumna a kiling lou ahitai. Kijahcha, mi lah a kilha talou. Ihoubung a jong kijao thei talou. Hitia hi aning poi chia hinkho iman u hi. Hilai a i founder nu mi lungsetna jal le mi homthona jal a, kum 2017 dunga kona ihin kaikhom uva ahile, ijachat nau isumil u hi. Lungmong lhamong in eiho jong ikimuto thei in, kibukim lou ho kithemna khat hin sei le. Nidang lai a chu min kibukim lou hi, gal a amin a vet ding a jong avet ngam lou ahin na. Katoh kha ding jong nom lou. Kei jong kana hi ne. Iti kum ham khat na chu, phai a khu khotlam ve khat ana um in. Khotlam ve pai ka khotlam ka kivetsah gon ahile, akhot hoi tong sesu in. Ei tham kha ni chu, kithanom lou chu, na, kikim lou ahi a chu. Hitabang a chu ini kitheu, kikim lou te. Min gal a got kha ding jong, nom lou ahilou le, iti ham khat tah khu min, ei thep jeng in. Hinla, he a founder nun, ipi lampi ham khat, ei gondoh pi uva kona. U le nao hitia ei ngailu um a, ei thep talou hela, lungmong sel a ei tou khompi uva, Pathen i vahchoi khom thei u hi, kidang tah thil ahi. Hinla, tunia kibukim lou ho i vet le, kasei ma bangin, ahung ngal ngal, ache ngal ngal, iti tau le, ikipah nau hi, imil gam un tam ti lou hi. Ami chang te kidon ahi hen lang. Online a ve loi le pai, gol le pai um lou le. Lungset tah in, Ilungin abu lai le, alampi um jeng ahin. Kikim lou kahin, lukim lou kahung jou pon kahi koi tai pong pan le, gamla jeng ahin. Itha lou mai lungin abu la, ikigon kei ai le, naicha hin kijou te ahin, hichun. Akit kit teng le, tunia sanga tamjo, kim lou te ho, ihung kigon be diuvin jong katim nom kit in ahi. Tua hi thupi hi, nulam in hin la le, kichai pai be ahitai, pamai in. Ai, phat chomcha te, kan tak in ai hin kileng ting. Eina ngah le hi min lang. Ai, te thupi nu in thu asei le kichai ti hi jeng in. Kahin ko man kani sei le, kei hin nei ve leu chun. Hoilai khu um lou a, kim lou la, kisim ham nei ti te hi. Kei hi, loi, kibukim lou, nei ko na hi, a block khat se nei pa, a block kisu lou ti. Kamit hi, langkhat hi, semthu plastic kakipu hin, vet dinga chu, ahin gei gei toh kilou ahin. Kilou ahi, hiche hi kana jachat tia, kahinkho hi, ipi ham khat ti lam ta, ana chai ding kati le, hiva in neinu hi, ihung mai doh a, tuni nikho hi, hiche kom na hi, kahung ding thei hi le. Ahile, insunga dinga jong atah pen tah kahin, ahitabang hinkho kaman phat hin, milan jong kalha tapon, aning koiya, gimnei tah hinkho kaman tailou chu, lampi dang umlou ahi. Kho ajin le, ahilou le, kho ahung vah le, kameithal kakiman a, sun baro, deiham, jingvai, gam kilenga, busa kiti mong mong jong kine kha talou. Nilhah hung hi le, pung 2 a kipat doh le, baro, pung 1 pung 2 a in ihung lhun le, ikhovah le, ahi tia chu hinkho kaman ahi. Vangset umtah in, hiche kachangvai nauva hi kaloi hon, meipum a eikap khah uva mitcho kahi e. Hiche kei accident chu ahi e. Ahitah kana um le, amangthai di chu ana kihi mong mong ahitan. Ji jong akinei thei pon. Ihina chu chom le ahitan, hichun loi le pai le la kilha tapon, ahitah kamangthai dinga kam lai tah hi. Founder nun vang, kibukim lou ho jin asei le, nuijat jong um khom ji ahilou le, eigot ji hi. Kei hi ama ji a ji nei kahi bou e. Ama hi ihung holdoh a. Ihung mu ni a chu, nungah jong tamtah lou mi ti le, ti le chonna. Acha kun a chu, mi than kei kinu e pa hi, ama ti sei ti sei, ti pa um lou thou e na. Ahi hi, CMFDI kahung valut le hile. Katabang mama khat, a block kisu lou khat mama khat. Kahung kisuto kakimu le. 2023 kum a chu kakichen hon ahi. Ni ko so, vet nom ve mipi hon. Ahile. Loinu. Ahile, min tin dio. Ni hon hon na vet nom tei di, ni pa ve. Amai le chen le chen le ting no ko ho ahi e. Gamla tan tan, gamla ta, gamla ta, kau le lu le su to ho ne. Kipa umin. Kahung kichen hon le Pathen phattheiboh jal in. Nao kahin nei hon in. Nikum gal kipat kum chu ahin, September lha ahin, pasal khat kanei hon in, genthei tah a kihi jeh in, ana kijen dam lou pon, ana kihin so lou pon in. Mi banga tong thei tham thei in, jou kihi le chun, vang khat chu vet thei ahin, nei le tah a kihi jeh chun, ahi ti chun, ana kijen lal hon in. Eina mu lemsan hon tan. Pathen in phatthei eiboh kit in tulai tah hi, apoh lal lai tah. February le March dam le hin kanei ti hin, hinla. Amasa a lungneo ma khat, genthei kahi jeh in, lungneo ma khat ka um den tai. Hijongle, tuni nikho hi, Hin jongle founder nu in program ahin la teng jongle, mipi taova, ei taopi thei ta, ei jongle, kiphaten tin ei jongle, yam ka thei lou ding jongle. Ama thei dan ma tin la. Ka ngaichat hi, mipite ho hi, i taonau, hilai muna i tao hi, Pathen in angai mong mong e ti. Mi chonse pen tah hijongle kahet jal in nangho taona kangaicha in. Lungset tah in jongle, damsel a anu cha, akikhen thei hon a, damsel a kanei thei hon na dingin, mipite hon taona in jong nin kop uvin ti chu, taona hi kahung thumna hi hen lang, in jongle thupi sei nun phat ahin la teng le ipi ti lam dol a, ei gonpi a, taona i men bei thei ding ham ti ama program hita hen lang, tuni kan la kabolna a, seikhel, bolkhel, bolhinglel um le, kingaidam utin, bolhinglel chu abolhing tai ti nei le la pi vin lang, ajeh chu, mukim lou, hekim lou, thiam lou, thasam a kihi jeh hin, ka conduct bol ding lou hi, tujan chu ka kigel lai le, ka kigel khovah kei le, imu lou kahi. Ka sa ta ken thei ta, ka hung valu hi. Ahi ti hi kahi ahi, hichun. Bolkhel, tohkhel, tohhinglel um ahile, Pathen min in kingaidam utin. Tuin, founder nu in aphat hin kila hen lang, achai chan geiya, ama kahin kilo na, kakipah e. Mipi ho jouse sun pha. Pha pha in ti va vel a, amaicham vel khom kit a i koi upa Pathen thangvah man. Pon ve ve hi ha pen in na. Mu te ho hi ka pon ve boi a boi jiu hin. Thangboi conduct an bol le thupi jong an sei pai pai gon hi le ka nga thim le an chai hi. Mi jong mu ngam lou pa hi banga amu tam chu kidang mong mong ahi. Ti bukim lou ka ga bol na hi ama hi ka nga sot pi ne. Ka chi le kot ei kam khum in ahung potdoh tapon. Ka chut ta nga. Pung 10 dunga ka lhun ahin, nilhah lang pung 2 langa hin houpi ba. Insunga chu kanja chep maipi bol a, khu the thu, nam the thu, ka ihon mong mong lou. Ken jong ka chuti nga jing, ka nga doh tho tho. Ipi dinga kihoupi ta ho la nang bol ding ahi lhom ati. Ham kha cheh chun tin, singa lang hai janga cheng ahi. Leiset chunga ka dei pen le hoi ka sah pen le ka ngailu pen chu nang tabang ahi kati le. Hoiya chu chu hithei dam, koima chan kihoi ngailu hih ve ati. Jesun na ngailu e kati. Chua chu ama toh nasatah a kahung kihet na le. Ka geldoh jin. Ahou hah dan dan chu, ahou hah dan dan chu. Ama seina kamu chu ipi ham tile, keiho tabang hi mihing lungset le ngailut chang talou, kei mi lungset um taponte leiset chunga ti e ama. U le nao, ahilou le nu le pa isopi ding jong um talou. Chule itaopi a itilkhou va, ana chan chunga lung-oi in ti ding jong lhagao mi khat jong umlou. Ahile nangho chu koi nei vang ina tho ham ti hi chu. Hinla Jesun angailut pen chu tunia Pathen angailut, ngailut ti bukim lou ahi. Hia chu camp kabol teng le ngailut ti bukim lou camp kati jiu. Ngailut kajao chu Jesun angailut pen ho kahi jiu. Keihon Jesu kangailut, kangailut lou kahepon. Jesun keiho eingailu mong mong un ati kasei doh lou. Camp kabol seh na kichen na kichen le nupi upa hi doh jou kei ta. Amin uva chon a khon a camp uva bai vang a ka bai lou dimset nalai hi de. A jong hi ka promoter pa le lem jong pha boi a boi ji nei nom. Na ning si. Kei jong ka jinei nom a boi boi ta ka jinei sah lou. Kei ka sim dia vat jia jena. Ahou neo mi kai a ka pansa lou khat kikai mang kit. Thangboi mi la ang thalo jat tai khat le. Ala sa thim pen nu na kikai mang kit. Le le ma a chi thei lou to na to hi. Ama ho touna va in che khat ho pil jong le lai dunga accident ji. Nunga hoi a, hoi le na le khat ka kipe kit. Adam le ka tute ko ni ham thum ham ta. Ana na nasa teu ta gigin hi jin nei nom gin ha ti kiphin phin. Ana nasa pa gigin hi. Tutung ka bol chak lou le ti le ka bol da ma ti a kiphin a kiphin. Ama hin ching a chu kei hol sa. A kihin a pang kho a tan ka dei le a khot ka dei lou, a pang la lu ka dei le a tolang ka dei lou. Ti nge kam sa kit le. Kai ti hol mo khe. Kiphin kiphin jin le ha si le ko len bol in. Van jin nei lou le neo pi le Mary hi. A kichenpi pi pi ko te ka ti. Ta Mary na deu le neo pi to offer. Offer le kibol lou le numei lang ka hajat ta. Ningpi, ningpi anu nu ko kichenpi pi thi thin to ka pi tha. Aja he ta he. Ajo ala san ni cha dei na mu le te sing ni ngi na jui pai pai. Aja mo ne ko ma offer ho kipui ka ti le da he. Ka falum jong ka mu vin, ka falum lou jong ka mu vin. Ka che ke ho ni ko ni. Ka chang ma kam de na nu ma nu le. Ngai le pi ta kitung pa go go jong le. Nunga a vet jouse kha cha cha de yom sa le. Ama hi smart hoi cho. Lekha jong thim thei ni cha te hoi le le no go go kito. A kham kham a, BA, MA na hi be. Min ti bukim lou tai, noi sa ka le nam di di ko ta ba ka sim be kit e. Ipi mo ka chai jong chu. MTh ka chai a ta ka sim be kit e. Ka lungdong mong mong iti jong ka sim va le kha thi thei na no degree lang jong sang thei mong mong. Min ama to na ya BCGM ho te ka ti ti le nuisat le. Keiman koima cha ka nuisat lou. Pathen phattheiboh ka chan dan. Tan, go, hou neo jinu hi oi a hi chu government oi a hi. Lekha thim a thim. Lhung a thi jong le mal khat jong nian bu khat jong a dam. Thim tan ana hon jong le ko so jong le. Ya chu ama i kisei neo le min nuisat ka chate hi. Kilhsahpi thei ngan cha le ka ti kei vang chu. Tu hi phalbi hin, a thajung na ho hi, A khut a kiang u cha hi chu. Ala tuin ka tao na lama ka pui ding chu gari som be ngai hi chu. Hia chu ka kipui thei ta lou. Thang hoi a lung hi mo kia in. Nang ni chu a block lang a boi thu hi a, a pam cha lou hi boi. PC kiti ho, DC kiti ho. Ka kio ka kin khap nau chi chom chom hi chu. A chu PC ho hi a kiang a khut lou a boi ji va hi na. Dindoh a ka pui a, ana kigot diu ka pu ding ka ri a mana mana, mi khat chu khat khat in ka la hung ma di chu. Ahijeh chu ka ngap chah hi na le na su su kisu lun ta. Ahung thei thei mun a hung mo mo in kinga lun ta, ka dom hi bai. Ahi jong kitho jou lou. Ahijeh chu mi he thom in nisa hung sa le hung dimset ta. Hinla amun, amun a hin lhagao tahsa a, lasa them ngan, lhagao mitlhi nei ngan. Tuna mo la lamkai nu ka chanu Kikim jong anunga pat na ama jong ken ka manchah ji. Gollhang khat in ka jinei ni le Kikim toh ka kichen le koti lou le ka kitha le ti phat na ka mo pi doh kit. Hui toh, hui jong amusah kit lou hen lungset a. Avanga kipat doh jong le kai het doh la lit lit toh kai hah dan dan khu. Step dunga jong eima mani kai lou la chi ngam lou. Ahivanga lhagao mitlhi anei u hi ka chate. Koi te toh. Pengthahna dihtah anei u hi. Mo nuisat di khat cha um lou. Malai di bukim lou a ka tong chu hi ta lou. Ka hol doh lai a vang chu khat cha lah de kai pon ka sei jin. Tei sing u ning di di ka mu ni chun. Ahang jong chu ka het thei. Aja, ja, ja, chi tam khat a ka het. Abin ahin beri khat a kiche. Iti na kihal ji am kati le mi ka kihal sah ji. Beri pa ka kipa sung ana khat chu. Aseh cha chu ka ga toh le KG 3 ho he ti ka koma nu chu. Hiche seh cha KG 3 ho chu sung a khat chu. Hiche a sung khat chu ajuh jia cha chu ni le cha kichu. Chaga nao chaga ni asim ti chu. Abu na mi ngun na mu kha lou ding. Ai, gel le hin kho tuni hin Jesu nei tauvin amel u jong achom tan. Sama kitan uvin ha kinon uvin kikhel mong mong chai tai. Pathen jal in hallelujah. Min sim in kai ni neo le kei ka hin kho nu ma nom ji. Choi ka gel doh phat. Neopi jong artist khat ahi tan thu asei jong athim athim. Ka hol doh a chu aloi ho toh. A khova lei, lamlen pang khat a hi, mi khat leitol a hi, maibul ana kichem. Maibul kichem chapang ho chu kakou a, "Pai hung ti, hung ti, no, pai, khomu lou um am?" kati le, "Um lou." "Ahing mo um am?" kati le, "Um lou," ati. Ahile akiang lang ne, "Aboi ho um am?" kati le, "Um lou," ati. Aja chu neopi chu katham a, "Boi na," kati got le, ama chu kavet le ana hi ta chu. Kahoupi le, "Hita hi bol det det." "Api ham?" "Ipi ham?" tile, "Api ham?" Ham chu ka la ka chang a ta. Lukhuh khat akikhuh, sangkhol pasal a pol khat aki a. Half pant khat akichen, phuching in tin. Amai lang chu vat le voi ching ching in tin. Ake ka lha lou ta chu. Na kum ijat tam kati le, 27, 37. 27 ati chu. Ahile kavet le, kachang a tha chu hin kidalha ding, kidalha nom talou. Sakhao a chun kihet nan kipum jang. Kadei val. Kanung chi chi kin adom kona lalan be kiti man kati koma kaga tum. Kaga lut le neopa kaga mu be kit. Jan chu chu neopa noiya pa chu ana thi tai ti. Achunga pa kamu kit. Oh, kare an va kona chu kahung doh nom tapon. Ache chu vat la lum val na. Acha chu kahoupi vai le. Nahung ti tam, Pathen natong a, ikitho diu tam langa kati le. Pathen thu ahi ti le hung in kating, thil dang ahi ti le hung hih me ati chu. Achi dan chu. Chua chu Reverend pa ho toh kache uva, chuni bon le kakidoh uva, chong mo uva ka ap. Kan kipui lang hun chu, gel bang talou tan jat. Tui nom a nungah hi avei khun, atui neo khat khat amu tin, neopi ven, atui hi hoi behseh, nang toh nakilou ve tin le, avan akisem a jam. Anung kadal lou le, CFC hun mai khat lam peh a kaga mat. Ipi dinga atui toh kilou ve ti ham chu chu kama a kache lou. Nilhah khat Teising u Ning kalutna kichu hon. U Ning hi mi len ja, ilup khom le tile khat nom nom lou, lupna chu len a len. Chuti kinah hon le, chamcha khat ahung kila. Neopi kisut lou le koi kisut lou da. Ga kisut lou tu kit. Apu John in ve mong mong ve ti kisut nam ve u te. Za tam ki za ma bol te na mo mo. Sa aham jong hung kikhel ta. Gospel la san. Counseling kan bol uvin, taona kan mata, amaho toh kisin vang chun, abai vang ti pong kati. Abai vang ahi pong. Ajeh chu akingai sisa. Tuin ho neo ho in heta ve atao tabang ham na kiseisa, ama ham mo mo ati ta. Ati la toh thanom mo chu. Ni thum chan vang chu kholou pu chu. Kiphalam tan thim pen to min tin. Ta ka mi ni jong hi tho jong jong ai te hi hoi lam ta. Ha, saban chu jan ni love song khat ana sa a video shooting ana bol kit chu. Thenlal ana kap sa YouTuber Thenlal ge security pa toh love song khat ana khum han. Mu han po po la lo han ka mi ana chu. La sa ding Bible sim ding hi jan mai pi ke la love song chu ana sa mong mong ai. Lunghang ta na ma va YouTube ana sim kit chu. Mi vetna tui lou le, bukung khut hita jong koi lou ta, ka bol a dalha jing. Ni thum hi jong le na ne lou e, mi adu lou. Ha, saban ni ni ho pa pa la ka jol ji va, abang la tui ka pi va jol lung ta. Ai le nupi ho mai nupi bol van ti le. A Mary ei mana neopi mana chu cheng som le pi gu te te, na bol lou diu kati le, na bol, na bol jing u na. Cheng nga cha na pi ding le, cheng khat na pi ding le, amo khut na pi hih uvin kati ti jing. I khat neo chu 300 lang na kichoi, 10 khat, 20 ni no. Ka la pi uvin la cha na ka la pi. Aya chu a ko a hi me ne thei kicho va, bazar langa chi ding a gel va, adang a gel thei ta lou. A u nao te ta ni adon kitup ta lou chu. Hichi, ningkum a pat in request ka bol bol jing in na bol thou thou in na. Na lungset man va na hon na piu cha po dinga ahin kusi na. Ya, chu sum 10, 20 choi ding le lhai mang ding le bazar kai ding anua na kihol doh ji. Ta sa na ne lou, ne lou phat chun ka che ko le sakao a Lalchan 300 lang ka che le kin jong. A sakao a ka che le khat chu 40 kipu kin. Ya, chu thei tui kicho a cha kicho a bu ne ta lou a ta chu um hai ta. Hiche ho chu nu te hon heu tin chule, sil le chen von na chohpi teng jong le, um ahi. Mary thum le li nan chohpi sanga chu aloi dang ho toh keng hoi a khat khat nan chohpi chu pha jo ahi. Hiche kho na sila chen a in bol a dim liu a kikoipi ahi jeh a chu boi lou ahi. Tu madam jong kom khat in van tampi tah an chohpi in. Achun neopi akap tan. Chuchu neopi kahotpi sah uvin. Khat chu kapeh sah u le ama ka it kit tan. Ahia chu shopping kaga bol lou kit uvin. Ahi ti chu ahi e, keiho thusim chu na. Nahet thim thei nauva kasei pa hi. Nei ngailut, nei lungset u jong le thakhat in kibang tah a nei bol ding ti chu kadeisah. Marigold packet khat cheng 10 a chu a, ihon a abon uva cha toh mi a chu apha. Khat in achangseh cheng 10 a kichoi chu apha poi ti chu. Iti nagel uvam nagel thei u le. Akoi akoi nei bolpeh ta hih uvin ti ahi e. Achin thei nengcha ho na pe ji ho. Ahilou le nengcha ho dang dang ho chun ei koma hi ni mi biscuit in chohpi vo chi mi ni pe ati jiu ahi. Adang amaho chun chu chu asei. Mary ni ni chi la pi le lunghang a mi ape vo chi. Kei jong sian dala ji ma tai ji. Chate ho bui kini e. Nei lungset u le mal ka nei lou ni. Hichu tunin kipukim lou ni hoi toh tunia hung ho. Conduct pan an hom thona thu toh kan sei hin tin. Ka thusim u hi isei ding ahile, ka jong angai in, nui jong angai in, aha in na. Tun jong jingkah na insunga ka kimanchah dan ho ka ve jin, ipi ham, lungthim a hi, eiman tah imu le igel tabang lou hi, alei lai ilhun teng le achom ahi ji. Ipi ham phatah tah a chate hi lhagao le tahsa a, tunia jong hi leiset a genthei jongle vangam alhun teng ule, Jesu koma nom ta ding, nom kasah ta ding ti pa anei diu hi ken ka thupi sah pen ahi. Hi leiset a chu ipi, sil le chen hoi, neh le chah tuitui kinei hi jongle, vangam a kim talou ding kineina chu, hiche hi dal hih uvin, lungkham hih uvin ti ken kaha sei pen ahi. Ka umdan ho le, ka kai ho, lenna ho, ahilou le, gigin ho, lelet kiti ho, gogo kiti ho, ningcha kiti ho hi apilhing tauvin. Eising ning jong maisa loi tala, apilhing ahi ta. Hiche van go kiti hi ipi ham hiche pa hi hon jong akhol kichil diu. Amaho chang hin kei toh toh hi atoh uva kanung ajui uva follow tah chu atamjo alen na hoi. Nidang a chu kati lou chu min, tibukim lou khat chu amu teng le, cheng 10 ham cheng 2 ham 100 ham ape a le, hiche va chu iti sei ding ipa uva, kilhaina tabang, kithoina tabang chu. Ei hi lungdam in tin amaho jong kipah tave to. Hichan a chu kichai ding hilou in, tonsot gam khu, tibukim lou, tibukim ti um talou, aho avai um talou ahi jeh chu. Hiche khu kalhunna diuva, keiho jong lhagao va kadam u ngai. Kakisuh diu ngai. Hia chu kum lhung ngai, kum lhung le lhung ngai ministry kipu a pat a, counseling kanei uva, taokhomna hi kanei. Kichol louva tuni chan a kum 10 vang kachepi. Hiche ma chun kachepi nauva kataonau point lenpen chu ipi ham tile, kanampiu damsel inlang, kanam uva khangdong mitchol vai ho khu Pakai, nangin lhagao in khu musan ti chu ataonau thupi pen. Miho hin mitchol vai taima koi lou maithei u, keiho hin tibukim lou ho dinga katao jiu. Amu jiuvin, ahung kipulhun ho jong khu aheuvin, khangdong numei chapang, pasal chapang, kum 7, kum 8, kum 10 ti ho hi, adehset a khamthei ne tam. Niseh a tuhin apun in Saturday le kabol tauvin. Gal masanga chu niseh a kabol e counseling. Kalal dan, ka o hi tou dan ahitai. Tun jong abei dih pon. Hiti hi neilou e ka o hi ti lom lom a ipi lou. Jingkah a pat a jan chan a ahung dungjui a chu, Bible kati counseling ka 40 jong le 50 le ta chu kibol in, akihat dan dan chu. Tahi apun a kibol in tun jong inoi langa mi adimset in, ipi ham Pathen thu doudal le taitom atam vangin, counseling jong mi athung deh poi. Adimset tho tho. Hilai mun tong touna a-ong deh poi. Hallelujah. Tu jingkah Pathen kathangvahna le kataona thupi pen chu. Ajeh chu tahsan maimai tapouvin Christian hina kum 100 lhing ahitai. Tuni chan a lhagao thu hekhen theilou le, lhagao a boina lai chu alhom alhom te. Iboi lou jeh uva tuna idim jing nalai u ahin. Hichu Pathen lunglhaina, Pathen kathangvah. Hilai mun a hi Pathen ihou uva, nampi dinga itao uva, lhagao mang imat uva, tao damlou tampi dinga ahi. Hiche lai thu kasei chai chai le damlou ho kataopi ding ahin. Pung ni pung thum lang le kichai ding. Hiti chule bu kine bep ding. Tuchan a imacha nelou a kiding ahi. Keiho dingin phat ahithei pon. Tujan jong pung 5, pung 6 kiti nung kihe talou. Nupi gai hung kipui ding. Agicha agamlang dal an mana an po diu. Atija hung kipu ding. Akap ma peng hung kipu ding. Ahiloule agicha mimu hung kipu ding. Doctor langa che tau itile, nahet chule na, kahung pa tauve, kache tauve, lou jong akap tauve, ahivangin athilmu kha beipoi atiu le chun, amu khat hung thi nahi chu. Hitia chu, duty kikhelpi ding dang jong umlou, evangelist pa le kei kakhagu khat jong adoh liu tai. Eisei, eidem, eisei ve ho jong apon tho ve kathang, kapahcha uve. Hibang lom lom a, kigim a hibang lom lom a, asun ajan an le tui jong nekhop lou a, pan kila, inam a ding, igam a ding, sunga na kitong chu, kon vaipi va sei da ding ham. Hiche jong ilal lukhuh dei jin Pathen kathangvah. Jan ni jan chun vang khatvei chu kamitlhi ahung doh. Pung 4 makhai lah ahin nupi gai khat ahai talou khat ahin pon songgil a pat. Ahung lhun lhun u chun, he o ahithei le phone lim nei kappi hih uvin ati. Ipi ti ham kati. Lamkai hon kalim u mudoh kit le, gam le le sei kit diu ahi ati. Ahile chu lamkai ho nakichat ho chu, pujal uvin akot gakiu uvin a tu eimu lai tah ahi. Che uvin a. Houbung chairman pa, houbung deacon pa, pastor pa, in man jong che uvin lang, kot gakiu uvin lang. Kahai thei tapouve, kahou lhachapa. Nei taopi loi uvin kati nang kakou uvin lang. Iti a nan taopi a, iti a hon a ipi an bol a number kipe to tin ke to, ajo le hung kit in kati. Kachanu thi dei tai, oja pi sei nei him ahai tapoi ati. Akisat dot dot ta. Hiche va chun kakia. Tahsa chun kathang jong chun kalai. Khavini jan mama ngaloi hoksa pa nan phone tu. Kanao aboi sita ni kati diu ta. Kin kanei hon in kaphot. Ahung va chun nupi thum le li amu. Amu akikan uvin amai asel uvin. Hilang ning ana kon ading uvin houpi di jong amu. Akichat thei dan dan chu. Dam la dam nom u ahile la, akichat lou um ta, hoilang a sut ding. Kin hiche va chu seiset toh taitom toh, tahsan toh tahsan lou puma hiche chu kana receive ma imu lou a kana mu jing. Mi hina kagel ding le, kathang jong atom, kalha jong si. Tuna mi 20 30 taona ngaicha hinga, awan kona taopi da. Thilha ho hi nati le. Thilha ho lou ho chu nakitaosah ngai. Isopi pau, apum chang kei pha pa jong chu, ahung kit tan, hung hon jong hung kai mai thei. Ahung in iti tam nahet lou vam, kadindoh asah nom e le vangin nom mo asah ding jeh chun. Ahung masat nia, ati abala ananga avun le asangkhol kikamat a, akipat til tabanga chu, apum chang kei a, anai jong chu akang ngan chang a atipum hi, hita ice kibi atabang khon um tan e. Ipi jeh in, ahung in, itaopi uvin adam tan hiche va um tan. Aumna chu, ahoubung mite uvin akhol tauvin ahile, ajinu hin. Taona mun a me ti hi asei nom lou phat in, in bahar a mun khat a kaum khat e ati. Live a amu phat u chun, houhil ho, alamkai hon ahol tauvin, achung thu ahol tauvin, apui tauvin. Khosunga nodoh ding atiuvin, haosapun kasei bangin anodoh nom pon. Ahina apanmun alahpeh tauvin, akah tauvin. Hilai khun nache ding ham, Pathen nan, houbung lamkai nahi ding ham atiuvin. Ken taona mun dalha thei pong kate, Pathen kahouna le, kakitaosahna mun le kataona mun ati phat in, akhuti le atiuvin upa hina chu, ECA ten alahdoh peh tauvin. Anatohna lamkai hina bro, ipi ti vang, ordain upa hina chu alahdoh peh tauvin. Pro pastor na te, pro pastor te, pro upa ti vang khat a pi da u. A upa jong hile kilom. Ana pi tauvin. Hiche va chun ama hi lungleng tan tu hin mun khat a um in lai mun hin kam nom poi ti. Ichan gei khat a kichat um nalai. Hiche va chun ana che kit in hilai doupin Vengnom a sepai pension, doctor jong hilou sepai pension khat ho kal kivetsah. Skin lou eipe a pat na hita hi um kai tai tin. Na nodoh ho jong dihlou, na chena pa jong dihlou. Abula thuphon hung ngai a chulai a hung a, ahung tahsan ahi. Pastor hon ana ti louvin, ajinu ahung jong le lim akap doh uvin ana thot jiuvin, anungjui jong mi akoi. Ahung pension tan, doctor hilou, lou lai ga jil jong hilou, mi ajat ahi. Hiche lou in anu pia pat na cha puma jun thai ta, ta ho pura nai kha jin, tuin ahung pan kit tai. Bible in thilha sagi pon in sagi an kipui be de. Amun chon a on ni teng le lut kit de. Tahsan a kile ngai tan, kicha tan. Hilai mun a pel tan. Adamna mun a seilap ding a gu tete tan, abula jong ana dem hin hung masa. Adamna, adam jou an tahsan a testimony asei hin. Houbung ho um chan chu kavet le kagenthei kati a ja behseh. Mi jouse chu kamu jouse chu kakicha tai. Ati ja ta. Hia chu Pathen jeng jong hou thei talou va. Gamdang a Christian hon Pathen doda lou i kichat tabang va khu. Aman hou hilou chu kichat ta. Taona kiman atamna, Pathen thu dodal ho chu kichatna ama hi kithing thing ahitai. Ahinkho lungset umtah in, akho chan dalhan tun mun khat a um in. Um den kati jongle anom pon in. Hung jiji nang tin tuni jong hung le kilom in. Ahung jongle nopmo asa hih tin. Atahsan a kicheh toh kah, sagi an kipui be chu aman athu um ahi. Hichong i haimil lou, kapona mong mong in. Hichun tuni hin, dou ding atamin, melma atamin, Satan natoh atamin, adeh mitchol bai ho vang kapachat. Amaho hi ahitia pat a koiman athu lah lou, ngai ngailut lou. Tuni a hung jong, ahung lou jong khosa ponte vang, lenna vang hi warning an peuvin. Amaho hi Baptist ho bep khat le kilom kit in. Kum khat na a inko a ucha mi thum mi li mitcho ahiuvin. A inko te tao te na. Asin ding anu ahin, apa jong boi ahi. Ahi chu chu, houbung in kum khat na changpot nga khat apeh u chu, lenna hi chu va la asah jeh a changpot pi chu apeh talou. Hiche changpi doh jing ho changphung le. Hiche lai a taona maicham mun a chun Pakai in a-o ja asah. Nisa lhasa neipa, gol le dai neipa, hinkho neipa Pathen. Hiche mitcho khat neh dinga, houbung khat in changpot nga a in uva anung koi chu, aneh jouse chu athong u pu hi beh hen lang. Hiche changpot nga le la apeh a aneh ho chu Pathen in phatthei boh. Hiche mitcho te inko neh ding kila a kisih lha a. Lenna ni chulai a nasa angah lou ding, Pathen natoh angah lou ding. Fasting ni thum ni li abol jia, Pakai ipi katoh a ipi kasei nam ta Pakai toh ji. Lekha them ahi ve. NGO a blind school a nengcha ho amaho hi. Ei pao jil talou va, Meitei pao a la asah uva taona aman uva. Ngailutna dihtah anei uve ho sanga Meitei hon mitchol bai ho ngailut jo. Tuna eiho, koiham ho lhacha, Reverend Pastor koiham tuni chana lai mitchol bai ho hung taopi ni macham lou pi. Meitei ho hung jiu chu gal masanga chu hung taopi uva, hung vil uva, hung kimupi jiu chu. Talim a viral sasa pao sang khat ang ke a ho loi ho. Meitei nu chu nan pui lut hi chu. Koi hi jong kahet lou. Kei toh na kiling e talim a sem thu va bol bol pao va. Ahi chu le gu koi company koi ho gu na kahet lou pi va. Ahi chu loi a um le tiu le blind ho tiu le lungsi jing chu. Toh kalong lam khat val val an pu pi va. Hung uva. Sum vang cheng khat cha nong pi pu vin na. Ahi chu kimupi vin. Mi hon, mi tibukim lou ho le, genthei chakang ngailu chi, jat dang ten, Hindu, Muslim, Sikh hon ahe u chu. Ahe lou hi Christian ho bou chu. Ahivang eiho Pathen i ngailut Pathen i chu, eihon i neilou vang uva. Eiho toh di jouse amaho kona toh u ta chu. Achu lenna jong cha khe tuin kasei in, la sa le la ka amon in, Na ngailu uvin, ipi ipi na don khom, guitar na chopiu, keyboard na chopiu. Nam mipi ho jouse chunga ka kipah, akipah dan le mon chu am le lhing asah ta chu. Chu am le lhing asah ta chu. David Kakam nang guitar hoi tah khat hung present uvin. Akipah thei chu ho, apeh uva la sa uva jingkah ni lha. Akipah u hi amaho hi. Hichun tuni hin, kibukim lou ho chanchin thu hi sei, ti lhum sei ko va te kijong le kichim pon tin, amaho jong alhadai thei poi. Tunin jong ahung sese, cha jong ka don u angai in, achi teng u le gari jong amun amun a kilah diu. Bahara pe angai in, alhun teng u le acha don na diu jong akipoh ngai thum thum hi ji chu kei. Hiche chu kei anu hi mi genthei lou neilou kahi in. Pama hon Chinkholam na haosa sah tauve. Ahao lha tai tiuvin ka hao hih beh e. Ka chate bahana ding ka nei poi. Sum lon ni khat cha ka kondoh thei tapoi. Ati la chu pon ho beh ka khui a, painting ho ka sem ji a, pacha ho ka sem ji a. Pathen jal a chu embroidery machine, pon khuina machine ka kikoi a, ka neh ka kham ding, keiman ka kilodoh thou na. Tua asun ajan a mitchol bai ho boipi ding, nampi taona, damlou taona, i boi ni lhon kei le, ni khat jong cheng khat lon ka kondoh kha poi. Ei ngailu lun anchang na hung thao toh, jan neo na ga hon anchang beh khat ahung thao uvin koi ham ka he poi. Chang theng ahi tiuvin. Amin jong chu bora chu na jih uvin. Akho ani ka chu ka bai hat ta u. Hiche va asun ajan a, taona manga Pathen thusei nu hukun ipi, hoiya neh le chah kon api ta dam. Ka neisun anchang beh khat beh atia in thot. Kidang ka sa. La da thei ta lou chu ngailu jal a hung thang. Hiti hin nute hon abang le gutui abang le an kam an choi le abang dan an choi le abang a chang choi. Tunia nampi ngailutna ho jouse ngailutna jal a vang an ka neh ham ham o. Anchang ahung vei a ilung kham jong le Pathen a lampi an gong ji ta. Me tui ne nung jong le Pathen in lampi an gong ji ta. Pathen chunga ka hei pai phet ka kingam uva ka um jing u ahi ta. Adam achat lou thei u ka um poi. Ka sei jin lungneo hih uvin tuni chan a Pathen in bu le me einehsah uva song einehsah lou ilung u, ilhaisah diu ahi ti chu keiho kitilkhou ahi. Gal a hin ve ho khun, naho hin niseh in, jan in Phailin bazar a, ka loite ka ute khat ka tou le ka koma ho chu kihoulim uvin. O, sum jong adon jiu, Chinkholam kho ahao tah di dan, niseh a collection abolpi e ati. Ahile la, kei ding mong mong a collection nabol u la kihe kha poi. Na touna diu pon na kicho, na umna diu in lim tin icho le, amda chu kati cho. Lupna touna iti kisuto to, touna ho ikicho le, achang kei collection pi a kapan u kati. Non na to lhin lou teng le, ken kana dit kit ji nalai jong um ahi. Hia chu kei dinga asun ajan a sum le pai kidong banga gel a, ken sum kanei ta dinga gel hi mi dimset. Maicham iti uvin nikhat jong chu aphung ngam ta hiuvin an choi lut uvin. Ni ni hin ahung thah lut. Gal a hop som maicham thenso ding tiu le chun kam si kam 2000 beh lhing inte tiu chu gal a ve ho. Jan ni an choi uvin insunga hung thah. Achu relief camp ma ngan mi genthei ngen hiu chu. Insunga dinga 20 note khat na ga piu. Khat in 20 na ga piu am dan chu. Taona point chu la tam a tam, asum chu 20 kan hilou pi chu. Minu niam kihon a kipana maicham an simna hat ta in 10 an koi chu. Achu chi phon phat in tampi pi a jingkah sai ken kang dim dim a sum ka hap ma mi hon a kian. Hia chu ka ngah sa. Taona ngai chu khulanga hin pi ta mi te khulanga tao pi ta ni. Mercy val. An choi ho dang mercy, atao ho ding mercy, gal a ve ho dinga jong chi bi gel diu ta. Ai chi tah tah chu an bu na nu va, ho hi ho hung lu hang. Hop som maicham a chi chai ta. Kei hi a pi chai ta. Hilai mun hi a lhut uvin. Hilai jingkah seh le asang asang hi langa kisim a agel uva. Hijeh chun hung lungneo uva, houbung hin phut le, mi 2000, 3000 chu ahung sai tan, i houbung u thi ding ahi tiu le, kichau hi, Pakai houbung phut ding kei ngansi poi. Chinkholam a ngansena chu mitchol bai nu le pa neilou ho vekol ding le, damlou ho, ajun a e atol u khoi ding ho. Doi laiya kibol ho lhem ding. Anom khat chacha hi kipe poi, hibang lom lom a chu, nei vetlel vangin vetlel thei kahi poi. Kachan hi chang le chun nathanom ponte. Dem jong ni dem pon natin, sei jong ni sei sei ngam pon natin. Aha tan hi nahet lou joh. Thuphon chungchang thu jong iboi tauvin. Chinkholam a galut le Gabriel a gamu ita. Ahi chung chu jan ni kah chu phailin a chu, ECS secretary pa Gambi ham hoilam ama chu hetin atounu chun. Chinkholam in Gabriel amu e, achi tahtah chu he kama ati. Salvunga sopi mang gari jo pang ho katapi pi jin a gari jong ho kasei khel u le ni le thum kachoh u ahi. Eimu teng le, ngailutna nei tah tabang he u lam tin u sopi tabang, tahsan kibang tabang eihoupi jin. Kanung kangat teng le, Bible khat le he kichih thei uvin ka it uve ti khon a eu eu ji. Akihoulim uvin amaho akihoulim chan sei. Chinkholam in Gabriel toh akihou ve amu e ti. Thil kiti hi, hilai in seidoh le tiva iphin jiu chu hung nom lou. Ahivanga chiva kona ahetchil nom u chu. Naboi behseh uvin phaten na nangai uvin na online a. Tate mo laptop toh kitho a dingdoh pai pai kit uve. Toh de kitoh chai uva hilai a taona kipat chat le mo jong kipat chat jiu ahi. Ajite achate nasei uve. Kajipa kisil teng, kisu teng in, itai mo he dal chat e ati su. Notebook khat akichoi in, hoilai chu koi dinga pa bon in ajihdoh chat chat ji ati chu khat nu. Lai nai la ve nom la khat ni khat. Phaten na kijihdoh uvin. Ajeh chu nahung talou jeh uva chu nahet thei talou chu. Ajeh chu nalung dong in namanga jong namat thei talou chu. Gollhang baba chu itia hoilai chu lhua ahilou le. Gollhang baba chun Gabriel hung dei tai tao sei hilou pi chu. Tu jan jan ni jan jong ama hi tao khovah ahi, taona man ahi. Lhaga kisil thenga. Tu jan jong pung 4 lang chan, mei koi uvin, katou khom uvin, atao chai sunsun, amun amun a taona mang nom an ngol loi kamu uvin. Ahile chuva chun ama hi kasei ni jingkah jing le bu kaneh u chu, kei nama hi thou nailou kaisa. Nou jong thoudoh uvin lang, tu jan tao sot in tin, jan khoa tao ji, Bible asim ji, Pathen toh kihou ji ama, lal jong lal in tin, nou jong thoudoh tauvin o boi kati le kachanu hun. Mi imu chun natho nom kei ji ama ti, ama kha kitho la ma ji chu. Ahile kata. Kei jong hin an kaneh chu kaneh vava hi, kalungthim hi kipana khat um chu. Ipi ham khat, thanopna khat hi kanei kei. Ahile karoom sunga chu lut ing kating, kati towel hi, kakileng e tata, kaga lut le, ama chu ana kijam ta chu. Ahile ama chu ahung kijam teng chule, thuthah a Gabriel hung. Na, Pathen in amanchah ji tin ama hung kei lhu tange jong ati lou chu. Room khat penpen a hi, khat penpen in hung kimudoh ji chu. Acha chu kaga hon a kaga vet le, kathanop lai tah in kijam phat na. O, Pathen kakipah e, nahung vil kit tauve pa kata, Pathen kathangvah e. Chukholam room sunga lut le Gabriel ana min ta ko. Acha tah chu ati uva, amu chi tah chu adei lai lai ko gop khom uva mi adem chu. Achi phat na chu, koi pu John kakou va ahoupi le. Kei Gabriel kahi e. Asun ajan a mitheng ten avahchoi chimlou na Pathen uvin. Ni thum ni le kahung vil ding nahi ve ti thusei ma hung kahi ati chu. Kiboi talou chu eiho chun kihe ta chu. Gal a kona hung khalou va. Gabriel iti hung jia thu hung tha a. Ahile gollhang pa iti um jia. Pathen lhagao iti vil ham ti chu. Ahelou a dinga chu. Hiche kal a chu ngol thu um talou. Ahet lou ji. Achi lai la chun mi khat pa chun. Hung chi vang kachi kha pon, aphatem in khatvei kachi. Kamsan lang louva kou vani. Aphatem in kachin boina rem he. Kaboi nai sai he. Kachi lou thu ahin ati e ti e. Ahung phatem dimset hi chu. Aphatem a adih tapoi ta kinung le khat cha kahe. Jousei khat vang kahe. Pastor Thinjang tilou dang in jousei. Pastor Lamngam toh. Amani vang chu hingchang in akilep ding. Lungmo sa pou tin kamin lhen jong gel pou tin. Hiva kidin doh le mi dem in nagel jiu na kidem ahipoi. Kan dem hilou pi chu ta kasei chu. Ahung in, a Bible achoi in, hiti hin chi abeng in, o, tahsan chaten Bible akichepi a, tunia Bible chang anpe chu ahol bang chan in asimin, Bible thu toh kitoh chat Bible chepi ken akidang e, chuvang hi Pathen thu dihtah ahi. Hepa, hepa pe sa ko nge, ati, ati na khana be. Ache, che a chu khulang alhun lhun a chu, ahipoi. Chinkholam in ajou asei hi, khatvei kasei a chu, Pastor Seitinpa bou koma, ajou asei hi, kasei mong mong poi. Lamkai chu jan in amit a mu a, abil a ja a, iti kilep ta ding ham, Pathen aume. Pastor Lamngam vang chu Pathen in phatthei aboh in, kei ding ka u te, ka inmai tah ahin, ka lungset ka u Hotung jong, u sopi na ka ngailutna chu abei deh. Hiche thu hi na houbung sung uva helou ho koma nahetsah ding. Hiche thu hettohsah a napan ding ahi. Henge Pakai, video jong um e. Ulsa lou mitlhi lung lung lai in ataovin. Miho taopi ding ho chu ataosah. Taona amangin. Henge Pakai atin. Tuhin, aman vang imacha seipon, GMFDI tin demna thu jong khatcha aseipon. Aman atohkhompi ho khu ajah a idea jat jat na peh a sung langa tai machine banga kipe. Amun amun a jah thei thei jong. Kadem ahipon ati kasei. Ipi jeh a chu kasei nom tile, hilai muna apatin ho aboi khat cha cha aboi khat cha. Hiche chu ipi asei kit tauvam tile, apatin a che ho le, taona manga che ho khu, Chinkholam in doi na bol in ahung doh thei tapouve. Kolgam a ga um a chu, athilha pau Sonneo khu nahil u chu. Kolgam a ama chu doi a gajil ahi. Kolgam a kama doi hui a kala la piong i kham cha be mai ki madam sa lu lu na. I su i kol ta kichu tha na. Tua ni mu ta bang kai lo, chi lai chu ni mu la chu. Ka nickname chu Apple asam chu. Ya thei va Apple. Kisan pale ki fresh that ki damsel ki kipa. Jesu le kinei leiset thil le kinei. Anu na cha te pi lo. Na, gari tol jong a tol thim thim kikou bou, cha tol thim lou kikou lou. Gari tol kha ho, an hung hon kho, impi kha ho chun, ka thi toh ka na kom mang nge tiu chu. Tua doi nati pa Jesu a ngailutna pa chu amu ji. Tuna mi cholvai ho hi, na changin personal in khat hin pengthah sah na ve nge kati, chuti na lom ka het lou. Ngailutna bihil a pengthah thei lou. Thangboi in ka ngailutna mitlhi amu a tuna laiya ding chu. Pathen thangvah in hen. Keiho min tah nei ngailut thei te. Jesu nei ngailut jeh a chu nang ka ngailut thei chu. Tuni dan a kona Pathen kihou thei lou. Bol thu a kona Pathen kihou thei lou. Gamdang a doi kijil louvin. Houin sung khat ka ga lut teng le, aluchang thang ngai lou chu. Kot ka ga lut jot Mangboi, ka IB a natong Mangboi le, nu le kei chu, Mangboi jong hi Pathen in aja chu. Healing Pathen a kona thaneina nei chu ta, eiho group a jao le ta IB pa. IB jeh uva kiha kum nom lou. Lekha them in asa mong mong, tohkhompi Mangboi, Singsit ho ahi. Singson, Singsit kiti a ching kit ve tau mo. Achiu jong khu kon cha he ve tai ti. Amo chi khu paral lou chu ti kon ching in ti. Ho kimo chi khu le para. Khongsai ho a khu le thangkhat. Akisai nang hon kai jep kin ti kibang lou chu. Amo khu ching kui ve tau mo kichi cha. Pathen pang kitho ji on chu nop chu la. Satan in ho kan kan ji hon a be a be a. Mun ko tabang a Bible study ka bol chu. Hiche mun ko chu nikhat a ka phah ji. Apa jong lungdong ji, apa le thah chim phat le. Kilometer 20 lang thai dai phat na chun ajao teitei ngai ta. Lal tho ji chu. Tua tabang, tua hi ma chi Pathen na kitong jong ka gel hi. Gamdang a Pathen na kitong cha kitong ta ve. Gujarat, Faridabad, Noida, ahilou le, Old Delhi, New Delhi, hita chu niseh a routine kisem a, i naosen kikhi ga tanga i Bible seh seh kichoi a, i sakao a 20, 30, ahilou le 100 kikipoh a, cha chu kikipat to a, Kichia ta chu gospel a, jopari mu le kilut, boarding hostel mu le kita chu kichi hi chu, i program chu, ania chu soma sim kile chu. Hoilang doi na sei uva. Ka kithopi ho dong le chun heavy. Nasatah a Pathen in ipui un lhagao mat le, lhagao mang mat, Satan toh kidin te, Satan na hi olang tabang, kasei chila, hi olang Satan ho hi achal le kati chu. Bi teitei ngai, tohkha teitei ngai, gamdang a khu tilou chu, hun sung khat le tai galut le, alu hin pei tave tau. Hai tu khun hung ding, tu khun hung vin ding, kiphong te na mo na mo na khun, kili lha thut ve tau bo. Hiting chule, Jesu min in hung tao kiti le, kulpi lang an jut tiu ta che. Lai lha hai kili lha thut vin ding. Abo na ta si bol la thu jo ke vin ding. Akam akam a khun ahi ne kisei ta ve ta. Kei tui a kona, kei thingphung, people phung ho kona, mong phung a kona, kei kau, kei doi, kei hiche va kom kom a si te ka, akam akam a hina kisei chu ta chu. Ami ho sese Jesu min a na dalha ding, Jesu min in dalha tau tiu le, alu pei vin tin, kot kichu vin tin, kulpi na kijam dan loi, kot langa lhai doh loi. Hitin chule amaho chu dam tau chu o. Adam mu phat le Pathen ahou jiu. Ahijeh chu, simseina te Christian dou ho chun, hiche nu hi akitha doh a, akisumang lou le, kol ho Pathen hou atam cheh cheh tai ati uva, kalim atao a tuna, hou lamkai hon eidou tabang bang a mo chu eidou. Jania chu kalunghang behseh in ka status a kan ji chu. Asun ajan a study abol suh abol tou uva, Pathen kahousah ho chu akimupi uva, thudoh anei uva, Chandigarh a jong, nikhat hi program lamlen pama inmun ong khat kasuhtheng a, pon silou ta kakan uva, taona kamat gon, hallelujah, hallelujah kaga ti le, information hung pai pai, madam, madam, jam loi vin, Pathen thudou dal ho ahung tauve, natha diu ahi tai ati. Ken jong cha chu mipi ho chu kakigot tup sa, kapon khai ho cha tamjo kadalha u. Kakisem uva, hallelujah, hallelujah, Pathen in koi tabang damna chang nom hon damna chang thei Jesun apeh ding ahi katiu le. Forest a officer khat, CID lentah khat keiho suboi dinga kalah uva hung tou masapen pa chu dam masapen. Punjabi ho ja ta hi Punjab a Pastor Raju toh kithoa pang ta. Officer chu forest a natong, ama chu CID a hung kipedoh a, ken kana photchet ding, kan kulkul le nang chat ding ta kihou le, keiho jong CID kanei kit chu. Amon thu anpe chan o. Ahi chua forest a officer pa chun Jesu loupina mu phat na chu, hilai muna chu damdan ta, pengthah dan ta, testimony asei chu Punjab sunga kithang chu. Pathen thangvah in. Ahi ta chu genthei tah a gamdang a jong Pathen na kan toh ahi. Tunia ichan u le tuna ijah u le itoh u imacha inei poi. Insung mite lunglhadai louva napan jing jong Pathen kathangvah e. Ta jong chenna ding neilouva hung kinodoh. U Kaimang hung a. Hoicha. Amaho thusim jong kana he in. Tahi, eila, in mun neilou mi khutnoiya kicheng jana. Chenna ding neilou lom lom a hung kinodoh a, buiya suna ding neilou a chu kihetto ding. Khopi lentah khat kinei uvin. Achu a khu, cha kadom ding kati nga, kakinodoh le hung doh ho chenna ding jong amsa hi. Lungkham lou ding. Meitei gal a hung jam ho relief camp a imu uvin, Kuki gal a jam ho, Kuki khum a mai chen diu. Kuki gal a jam, gal jam ding ho dimset nam tai, lungneo hih uvin lang. Ajing chong le kihetto ngai, thil hi na. Kei imacha kahepoi. Tuin kah chun mi khat ahungin, hiche Galphajang a te jong chu hiti khat ti atiuvin. Hiche nahung potdoh nau le nakinodoh nau khu muna, khu ngahpa le vaihompa le sun le jan pipa chu hingjing Pathen. Go le dai jong anei in aman na, ni le lha jong anei in, hui le go jong anei in. Achu chu nalungthim hijat bou chu kikoi uvin a. Kuki gal, lhagao gal dihtah, tuna galjam masapen ho hi avangpha nei. Christian nahi jeh a, nataona man jeh a, Christian hina gal, akei bangin gamdang a la koiman naneo bol tapon tin. Atuna Kuki mi nahi a, Kuki cha nahi a, nahung galjam a, tuna chulai a taona naman a nampi a dinga, mitlhi longa natao jeh a, nakinodoh kiti chu lhagao gal dihtah. Tuna lhagao gal dihtah, gal nei gal chang ho chu, mi vangpha chungnung nei. Pathen in naho ding mun agong nai. Eiho ding mun agong nai. Ilung u ineosah lou diu ahi ti chu Pakai mina ikitepna ahi. Hiche gal chu Pathen in once again handle nante. Tahsa gal a bon eivenbit u le lhagao gal a chu iti eivenbit ta diu. Apion mong mong ta chu. Taona naman jeh le, nadam jeh le, nampi a dinga natao jeh a nahung kinodoh kiti chu. Hiche kal a chu mi vangpha um talou hi. Bible chang khat in simin kating, Tilkhou 23 a kan kakichai den in. Tuni hin phat neh lhom jin. Ibukim lou hon nikho hile. Amaho jong, ja thusei pan asei na ma hom tho den jiuvin. Eiho toh kiman khom jong hin nom asa uvin na. Cheva hin. Cha thin chi. Thang ya hung ka lo. Verse hi thum a kai jong sei nang cheva ko na na. Simin nang. Chan sim chi pi ya. Asol lo chan sim chi. Galatia bung 3, chang 1 a pat a 12. Dan thu vang hilouva, tahsan vang. Vo lungthim nei Galatia mi ho, namitmu tah uva. Vo lungthim bei Galatia mi ho, namit tah uva Jesu Christa thingpel a kikhetbeh chu kichen tah a kiphongdoh ahitai. Koiham najol lha uva? Keiman nangho a konin hiche thu maicha hi kahet nom e. Lhagao nachan u chu danthu a chonna a kon ham, tahsan thu najah uva kon ham? Nangho chutobang loma chu lungthim bei a nahiuvem? Lhagao a kipana, tahsa phei a kichai a nahiu hitam? Nanghon moh jense a hesoh genthei nathoh u hitam? Hiti chu ahile, moh jense tah ahi. Lhagao napeh uva chule, nalah uva thilbol kidang bol jeh a chun, danthu a nachon jeh uva abol ji ham, tahsan thu jah jeh a abol ji ham? Chutia chu Abraham in Pathen atahsan ahile, hichu ama dinga chonphat tia kisun ahitai. Hiche jeh chun atahsan ho chengse chu Abraham chate ahiuve ti heuvin. Pathen in chidang namdang ho chu tahsan vanga them achansah ding ahi ti chu ahemasan Pathen lekhabun, nangma a kona chitin le namtin phattheina chang ding ahi, tia masang peh a hiche thupha hi Abraham ana hetsah ahitai. Chuti ahi jeh chun tahsan a kon chengse chu mi tahsan umtah Abraham chutoh phattheina changkhom ahitauve. Ajeh chu danthu a chon chengse chu sapse changa ahiuve. Ijeh inem itile akisun e, koi hile danthu bu a kisun chengse nit jom jing lou chu sapse chang ding ahi. Ahivangin danthu a chonin Pathen anga koima them achang poi ti akichen e. Ajeh chu michonpha chu atahsan vanga hing ding ahi kitia ahi. Chule danthu chu tahsan a kon ahipoi. Ahinla athu a chon a chu hichenga chu hing ding ahi. Athupi ana hoitah na ngaina uva. Danthu vang hilouva tahsan vang. Solchah Paul in Galatia mite thu ijat ham aseipeh jou nung le, angailutna aphatchet nung le, Pathen thu hin tampi ahet nunga, akipa nung uva, alhadai louna ding uva tilkhouna lekha ana thot chu. Ipi jeh inem itile, amaho chun atamjo chu, lhagao a kipah tah a Jesu chu kahuhhingpa le kalengpa ahi tia asan u ahi. Miching ho, houhil ho, ahiloule, danthu sun ho, danthu lekha them ho chun, hiche akipanau, Christa kona akipanau chu amanna teitei ding le, hiche chu dan thu vanga chamkimna le kipana me ti hi, amaho lungthim a akhum got teitei uva, akipanau chu asuhmang got. Lhagao a na kipanau chu tahsa a na suhmang got u hitam ti chu. Tuna eiho ding jong ahi. Galatia mite dinga lekha kithot hi eiho ding jong ahi. Dan thu chu Pathen in khonunga thilpha umna ding lima ikikaihoina diuva ana sem hi chu. Old Testament hi dan ngan chang chu na le. Ahile tunin hiche dan chu eihon ijui chamkim talou diu. Hiche dan a chu sochatna, hiche dan a chu chamkimna aumlou phatna chu adan sem hi asubukim a Jesu ama tah hung ta chu. Tuna dan jouse asumang ding hilouva, asubulhit dinga Nazareth Jesu kum 2000 masanga Calvary Cross a ichonsetna jouseu thing le gei a poa akhetbeh tha a, hiche dan a ikikaihoina jouseu le ina jo talou dan chu Jesu Cross a thing kila khetbeh ahi ta. Hijeh chun tuna themchang ahi tauvin, tuni hi dan vanga sohcha ding hitalouvin, Jesu Christa ngailut le tahsan vanga sohchang ding ihi tauve. Asohcha ding jong ihi tauve. Hijeh chun hichea hin Galatia mite tilkhouna chu dan thu vang ahipoi, tahsan vang jong ahi ti ta chu. Amahon dan thu chu khauhteh a, dan thu a semthu pau chu achepi uva. Hiche dan thu a chu kivaihom a, miho lhagao a kipana ahalna pau chu dan a kan go chu. Paul nom lou. Dan thu a chun lhagao sochatna le lungmonna umpoi ti pi ta chu. Jesu Christa vanga Abraham in atahsan vanga gou alo a cha ahi ta jeh chun atahsan chate jouse dinga ipau chu Abraham ahi ta chu. Abraham soh ahi ta chu. Hallelujah. Abraham chun dan a subulhit hilouvin tahsan vang ahi. Amen. Hijeh chun tuna eiho jong hiche chu chang ihi taule tuna ipi ham i olmona diu. Lhepna tam a tam ding chu me, tam mong mong e, tam mong mong e. Janhi lah khat jong chun, gollhang chapang khat ahoulim chu kalung ase mong mong. Ama hi Jiri lang ho hile kilom in, he nu tin hoi. Kalunggel khat seita ding ati, ipi ti ham boi kati le. Kei jong nang natong mi khat kahi. Tahsan lou ding le alunghangsa le adem dingsa kakigot chun nasei jouseu chu kama in katahsan pon kalung ahang. Taona kamang kit in Pakai, kei ahilou dingsa kakigot jeh a boi kahin tuhin, ahile hiche nathutah mong mong ahile neihetsah din kei le kei in kipatepna kanei ati chu. My life a pang jing ahi. Kipatepna kanei in taona kaman in, hiche va hin kei jong Bible chang kaga phang in ahile. Nangman lhagao tapou tahsan hih in, Pakai a kon ahi hilou patep in nang kholtoh in atin. Kana khol lou ahi chu. Patep in khol in atin alai ahi chu. Ahile, kei chu ahilou dingsa kakigel lhah jeh chun, kamin thei tapon kalung ahang in, nakipah jong le kama, thuphon in natahdoh jong le kama, kakigel tai ti chu, kei hi iti mi kahi jeh, mi khat seh lou, mi asang ajan, amen tia photchetna chu kachanga kadou ham tin, kakigel in taona kamang tan. Bible chu chu, koima chu sei jong kaja khapoi ti chu le banga kisim a. Keima mong mong kan kiphut. Lhagao tapou chu tahsan hih in lang. Lhagao ho chu patep in lang, kholtoh in lang. Pakai a kon ahi, ahilou phatchen in ati phat chun. Taona phatah tah kaman le. Nam sepai a kavang a kuva cha nelou kahi ti. Lhagao mi tah tah. Hiche va hin. Kaneo lai uvin. Oi Pu Houthang kembol a ahung in. Ipi nadei pen uvam atin, kei jong kadingdoh in. Kapen a pat a Christian kahile, khatvei beh a chu Pathen in a-o hung jahsah u le iti a, mi tah Pakai chu a-o kija lou ham kati. O nao anti pa hui louvin na. Christian te tahsan chate chu Pakai in ama hung na ding chu la rapture hung hi dei ta. Lhagao a Pathen a na malai a hon. Ahile tu kha ngai ti dan a hon het thei lou. Kahethei e ti sunsun jong kan dem mai pon. Pu Chomlhun mang ho ko. Atahsan jong um kit jin nalai kaning akital dan. Thulhung ahung tan, ahiti tan, kahung le Pakai in kaphahsam an beng in ipon ati ti ho. Kana pon a behseh in, ahi chu hopi chu gao a pom ding la kanom poi. Pakai chun a-o eijahsah ding ti hi, kana taona chu kan geldoh in. Ahile nang hin nami nataopin nan mangchin na YouTube hi kana vet jing e ti chu. Khat ti cha kasudam nati khapon. Ahi chu laitah hi chu kanodoh kit in. Chinkholam khun kasudam, kanodoh, kabol an ti popo le ama hi lhagao lhem hile kata, kapan ji e ti chu. Nazareth Jesu min in pot in nati jin. Nazareth Jesu min a kamat nati jin. Kei zero kahi imacha kabol thei poi nati kit jin. Na point ding hi kamu thei lou e ti chu. Ahi chu ma chun Pakai in khat bebe i khang sunga hin a-o na mite i houpi lou le. Iti chu lhagao a Pathen kiti thei dam kati. Tun vang adihchat pa kaja tan, Pakai o kaja tan, tun thi jong lang kho ta he. Hoitah a phachin ho khol ho hi boi lou. Adou ding le ahilou sa ni nung phat le, kei Pathen kati hung ding, thil kidang hung ding ti e, chi hi ta me ta, ahilou langa chu kapan le le, group ho i ga lut le, ginchat lai lai ho nan dem u le cha chu keu cha dem a kana pan hi. Taona kaman a amo jong mihing ahi, doi le kau jong um thei hi kan tia, saina kan koi doh phat a taona kan man a, Bible ka ga pho lou le ka phong doh chan e. Akhuti le, ka in a ka kikoi ka Bible thu chu ka chepi a, taona ka kiman a, hichu ka kitoh ham, kitoh lam kin ka kivet ding ahin, avah le le ho ka vet lou ding. Tuma ka chin chat tai, ka nu le ka pa na tahsan lou lou la hetthem lou ji, hetthem angai, lunghan angai. Hetthem lou ho chu oimo jong ngai, hetthem lou ho he. Lhagao a bou hekhen ahi jeh a, tahsa mihingte lunggel a kihekhen thei ta. Tuna hekhen thei ho jouse jal in Pathen kathangvah. Mo ve. Atam e, amun a sanga online atam in. Amun amun a taokhom nau, a worship ho in thot jiu keu a taona kamanpi pi jiu. Delhi a jong atam uve. Bangalore a jong atam uve. Moreh a jong atam uve. Amun amun a. Shillong a jong Pathen tahsan chate eiho sanga muntina dingdet ahi. Tuni le hekhen thei ho jong dingdet u te, hepa ni hung vil teng ule, athu ahet nom a, kin live jong kikap da ta ni ma cha cha kihesa da ta leu kati chu. Eiho i boi di jiu vai ka lunggim kit jia. Anom dan, atui dan, aloupi dan. Dan kisim thua kipui hui hi loupi u chu. Tahsan vanga muchin hiu chu me. Tuna na ho ka ham kan fu na kan jola chilai a hung. Ka ho hung ho vin nang, ka in a hung vin nang, ni hung tahsan in kati kham. Na pati ma, na ja a, na tahsan a, Pathen in nampi avil na o na ja ja hung nai chu. Ko ham na sudai thei ding. Semthu dan in kan jou pouvinte. Semthu dan in hen jou pouvinte. Kei jong eina hen jou poi. Ka changkai vangin kum 10 le kum 9 ka hung ding e. Ka neipu khu dang tau iti jiam te nang tau ya. Ahim in hung lhung taponte nati jeh a na lungkham ji. Ka kivop kha hon lou chu keini. Aman duty kipa sepai ka nunau. Kei Christa sepai ama government sepai. Khatvei ka lunghang a, i kivet lha dem nang Christa sepai kei, government sepai kei Christa sepai class ka chin training kati. Ai ta ai vetsah che ta ai, me cha ai vetsah che. Kei chu ka ngap chat thim chu. Ajeh chu kum hijat sepai a pat a chu jat lam vang a chu nikho khat a lah doh a missionary a kalsong kha lou chu. Kei ani sia ho long a ka va hi ta. New Delhi ka che ding. Bus a train a jong ka tou poi, Bongkang kan ki reserve ja, ka naosen toh Bongkang a kop kop tan, Old Delhi kan jot ding na am dan chu. Noida, Faridabad ka che ding, Gujarat ka che ding, Punjab ka che ding, Chandigarh ka che ding. Ka hung lhun phat le ka thusim chu khat veve a ngai man ji. Ajou le ama Kota ka hoi lou langa mai boxer hi chu o, games langa ama hin. Tang a regiment va boxer champion ahi ti vang ana nuisat lou ding. Koi tabang service bolna lai hon bodyguard na kipui thei. Regiment va hat pen pa. Champion akum, akum hat tana champion a um ta. Ahivanga chu, achea boxing jong chu lhagao mang man na ja aman lou. Nilhah khat hi Bible College chapang ho hung uve. Ihung kimupi uva, ajeh chu kachapa khu, Khailalmon kho kati vanga lhagao thua, amaho katosot na ahi chu. Class 7, 8, 9 asim chan a Pathen thua, akhup dup liu liu a taona na man jeh a kachapa. Ahile, kachapa hi hoina kache a la hi asah nom. La hi abai hat um lou. Kei kanaopa, ta Molchama, nidanga cameraman pa, Kamboi ko mi tot se. Natupa la khat le ni hilin, Bible chang hilin kati le. Chinkholam hung gu chang gu. Ata tan na sungkoi na ba hi jeng inge. Ta ko, atupa ko. Nanu hung lhun lhun na sim de ta ko na hil. Ka hung lhun le mama, works, works ka sim de, ta Chinkholam sungkoi na ba hi jeng inge. Ei le kin ni a kithi ta. I'm sing a song once more. Ahile ipi la, sata, sata kati le. MP Barangan Saridon kati song lo. Kati chu keyboard kati mi asa chu. Kei na. Kati ka kiti ka na ka kinui kithi ni ta. Mama ngai ne ka na sa chu ngai ne. Sunday ni la hoina ka sa. Ei le um lung ta chu MP Barangan te chu. Keyboard ni a ka ne sa mi a. Sa ta chu kijil ta chu. Ahile hoina chu sa la kap ding am ta, ei le lungkham ta, chapang chu. Kapui le hoina hi, phat nan kithu ta chu, cha hi. Hung dingdoh a. Pulpit langa hung dingdoh a. O, hian, pastor ho, o ma hung ding uva. Stage chung langa a keyboard neo chan kichoi an ti a an sa. MP Barangan Salam ei zo lo de la pastor hallelujah. Pastor ka mi thi lung ka lung cha. Ka mi thi cha ka ni ta banga la sa. Hallelujah. Pastor ho si chu chu thi mu ta chu. Ka chu Bible College cha pa ho cha lungthim ho na su kha. Ama chu len bi Barangan chu lhagao la sa sa. Na, chapang chu la het lou chu. Pathen na thangvah chu. Ai, chupa, Bible student ho chu, ka in a hung mu. A hung mu le pa he hung thangtom ta le pi. Ala si le jong evangelist ka na, ti da na chung ki kia. A hung dingdoh chu. O, matlab. Chapang ho ki cha. O, matlab. An ti. Ai, cha chu, ti a nu hang kai pui. Mo an ti le. Okay, sir. Okay, sir, ti ba chu lung lung ta chu. Ajeh chu, hiche student ho chu visit a che teng le Christian ho nan suhgan thei jiu chu. An nei pu in Pathen thu a do da la, ei vo gu un tam ti ba kicha ba pon ba na kithim. Kei ka nu hang pui a ma ana hu ka kipa a ti pha. O sir, o sir, ati vang ba chu kithing u. Ati la tu ni chan kitha ta lo. O, matlab, apna, apna kaam sidha karo. Na to na ba pon tho vi na ha ni na ti ne chu. Apna, apna kaam sidha karo, ati chu. Ahile kolpa va chu le do le na to to ding kito na thin ven kihin uvin. Lai na hung ngai poi ti na hi chu. Ai ja chu dam sung vang kitha ta. Ai ja chu. Ai chu ni chu hin den bo kicha thei lou lou va nung ka chu ti khoi. Ka chapan la hun sunga dingdoh problem bi bra ga na chu ti sa. Ka kan thei dan dan chu. Ahile ka cha ho na chu ka nu cha va chu kan thei ta. Lhagao lama na, i panpi ding umlou ti chu. Hiche gal chu kan thu chu. Christian ijat, Orissa mi atha ni jing kau. Athai ni ti da ma ni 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 thum nia. Indal lu no chu mi 60 vang. Orissa nan kute, nang ho tabang ka tha chai le, ram ta nang ipi na ne na, nan kute kikouvin na lung la de ti chu. Ka mitmul jong phalou. Tuna kin ka bol hi Hindustan toh akidouna dan toh akidouna pi ma. No chi jo ni ka puidoh a, akithat go ka huhdoh a, tuna akipah talou, akipah a, min halna nei chu Hindustan dan toh kitoh lou ham. Ukil ijat, officer ijat ana kipui uva, court kakai vang uva chu, Pathen thu chu koima chan anei jou. Tunia nampi a dinga natao uva, hiche vang nahung kitaosah nadam jeh a, nachung thu kitan chu Pathen hilou ding chu ti chu. Semthu dan hi ti chu me. Semthu dan in tonsot gam nalhut dam, hilou pi chu me. Natahsan vanga lut ding ahi chu la. Nang jong dan nanei chu me, nanu le nasem thei chu me. Kei kisem dan. Sun le jan a tan ti neilou a katao ding, Pathen toh kakihou ding, Pathen kathangvah ding, kanam a dinga katao ding, kei kisem dan, tina nakot natah tan. Iti dan a nang kachunga dan nasem dong, nathi phat hoiya nakivui ding. Thi nia kivui na ding lungkham ngailou pi a. Ikivui lou le vacha ni nen tin, vocha icha ni nen tin vase tahtah ipi kit dong. Ipi dan nachate jin in na nalung u kham. Nu le pa lunglhai sel a nachate phattheina pa nakichensah le koima lunghang ding. Nu le pa thu ngailou chaten phutani nabol thu ja. Nanu napa thumang ho chu.